Ta itanday ta ayat mo siya ka di pailaeng biyag ko nabayagin nga di kan timawage uray no text mamalae dati-dati kanayong nakatawagan kanayong nakailit sa dinutaya itan sa anin amon nakakailigan kanayong kangapuntaken ngam lubat ka din di taayat mo siya kadipay laing di tapusan siya kadipay kita panunod mo hello ayate kumusta ka kaya't kung nga mangyegday kabuses mo please tumawag ka no adalog mo ang munet nga ay ayaten ka di kaya biya kumakukaw ka dati-dati kanayong nakatawagan kanayong nakailit sa dinutaya kitang sa anin amon nakakailigan kanayong pangapuntaken lubat ka din di taayat mo siya kadipay laing di tapusan siya kadipay di tapanunod mo hello ayate kumusta ka la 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 lubat ka din di taayat mo siya kadipay laing di tapusan siya kadipay di tapanunod mo hello ayate kumusta ka lubat ka din di taayat mo siya kadipay laing di tapusan siya kadipay di tapanunod mo hello ayate kumusta ka hello ayate